Sana nanunda na ayo histe na transkino tu yo sajil juni yo sana na ne hangale tege go ta ne lang ka tiu anisiyo ha naskian usta tu ni long sta ne la ayo hist ke sa le transkino ajil jatala utege gadai na shaya naski thaline ayo hist ke sa ina nia kilo tu na taon de ko hoelan ke sa ya ko ni ta ne ko hoelu dege gadai ka ajil jatala